Hello viewers, apni khan sai thaka nishina, moikhan concerned citizen khan, gari chula manu khan, kina traffic rules chulai, tahan etu apni khan dikhi paise. Aro etu nohoi kena, traffic police thakibi nathakibi, morom pra public khan traffic rules to follow kurise koile bishi bhal hobo karne etu bi janai di ase. Aro traffic police khan hoile bi, tahan la duty te utha time te, ini whistle thuri na, ini fashion show karne nuthibi, tahan bi tahan la kam to thik kuribi koina etu bi ekta janai di ase. Aro public khan, ami khan jani ase, U-turn ase, every rasta te U-turn ase, aro etu four lane ase, to aha ja kura time te, duita duita pra aha ja kuri, to etu time te apni khan bi dukh pai thakibo, hoile bi, morom pra etu U-turn to loile to bhal hobo karne etu janai di ase. Apni khan shortcut lua time te pra, gari bi accident hoi, aro traffic jam bi bishi thake. To etu karne, etu avoid kuribo karne, apni khan sob traffic rules to follow kurina, U-turn to kote maribo lage, etu kiman dur hoile bi morom pra etu marina ahile to bishi bhal hobo karne etu bi ekta janai di ase. Aro etu, ete apni khan sai thaka to, etu kote ase koile, National Highway 29 te ena rules follow nokuri ena shortcut marina berai. To ena homoi te gari accident khan bi hoi, aro manu khan ke bi jukum hoi, aro traffic jam bi ena thaki jai. Etu karne morom pra etu public khan, apni khan bi nijor bhabi sabi, aro public khan bi bhabi sabi, ena bhabi sai na morom pra apni etu U-turn to kiman lamba hoile bi U-turn loina nijor nijor rasta te beraile to etu public karne bishi bhal hobo karne etu bi ekta janai di ase. To ena khobor, alag alag khobor karne sai thakibi Nagaland TV. Moi reporter Chirito with my video journalist Aosanam. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.